Salut tout le monde! Bienvenue dans cette nouvelle vidéo. J'espère que tout le monde va bien, j'espère que vous allez bien. Ah bah super. Moi je voulais faire une intro dynamique et tout machin. Ah bah on se fait déjà chier. Super. Eh bien, bonjour à tous, bonjour à toutes. J'espère que tout le monde va bien. Bienvenue sur cette nouvelle vidéo du 116 Crew. Ah c'est regarde, bienvenue dans cette vidéo du 116 Crew. Voilà. Bon, en tout cas, je suis super content de vous retrouver et je suis tout seul. Il n'y a pas notre compère, notre petit Ven préféré français. Comme vous l'avez vu dans le titre, ça y est, on se fait une petite dernière vidéo avec la Street Triple. Et oui, c'est la dernière fois que je vais rouler avec cette moto. Alors, un petit peu à contre-cœur, mais c'est comme ça, c'est la vie. Il y a des choses qui doivent être faites et j'ai une opportunité, les amis, que je suis obligé de saisir et vous allez vite le comprendre. D'ici nous, salut Votard. D'ici quelques vidéos, vous allez vite comprendre de quoi il s'agit. Vous vous en doutez, si je vends une moto, c'est pour en racheter une. Et vous allez me dire, mais dis donc, t'as déjà vendu la Street? Alors que bon, c'est vrai que je l'ai acheté il n'y a pas longtemps. J'ai dû l'acheter en juillet de l'année dernière. Mais bon, quand on aime, on compte pas, c'est la passion, c'est comme ça. Les opportunités, il faut savoir les saisir. Et quelle opportunité! Bon, je vous tease pas plus longtemps, vous verrez dans la prochaine vidéo. En tout cas, voilà, dernier roulage avec la Street. Et pour ça, on a essayé de faire un peu de pure sound. Donc, je vous laisse avec les images. Je vous retrouve un petit peu plus loin. Let's go! Mais quelle moto! Bon, ça c'est de l'entrée en matière, comme on appelle ça. Ah. Donc oui, la Street, c'est fini. Bon, du coup j'en profite pour faire un petit bilan, hein, parce que voilà, après 5000 km avec, franchement c'est une super moto. Vous cherchez un châssis, vous cherchez un freinage, parce que là le freinage clairement, elle est légère, donc ça s'emmène tout seul. C'est magnifique. La gueule faut aimer, moi j'adore. Avec le petit kit déco qui va bien, très reconnaissable. Le son du 3 cylindres, je regrette une chose, c'est de ne pas avoir mis une ligne d'échappement. Et pour ceux qui ne savent pas, voilà, c'est soit on achète une ligne à l'ancienne, l'ancienne génération à laquelle on peut mettre un silencieux. Sinon, c'est ligne complète. Et ligne complète, mais ça coûte un bras. Et je trouvais ça dommage. Du coup, même le son d'origine, vous pouvez l'entendre, ça sonne plutôt bien déjà. Il y a un moteur qui prend des tours. Et puis vous le savez, je pouvais pas vous laisser sur une dernière vidéo sans faire un pur sound. Je voulais en profiter une dernière fois. Alors on va faire attention parce que la route elle est encore un peu humide et on est monté en Super Corsa. Ah, ça va me faire bizarre. Ça va me faire bizarre. Je commence à m'y habituer à cette moto moi. Regardez ça.
avec une couleur comme ça. Ça nous met un petit peu de soleil dans la journée. Puis là je renifle comme un cochon, comme un goré. Parce que bon ouais, il fait 10 degrés mais putain. Oh puis bref, peu importe. Nous on est là pour kiffer et pour se faire kiffer les amis. Ah j'adore. Attention. Pas mal. Pas mal la bécane. Ah le cocktail il est pas mal hein. Franchement 130 chevaux 189 kg tout plan fait. Des Brembo Stylema. Un 3 cylindres qui prend 12 000 tours jusqu'à 14 000 tours avant la zone rouge. Et regardez ça, franchement. Le sang. Le sang les gars. Enfin, je suis là, je fais du tout terrain sur la petite route avec ma street. Et là on va venir attaquer la portion que je préfère. Attention, c'est toujours humide. Quel plaisir! Mais quel plaisir! Allez, dernier! Eh bien les amis, j'espère que ça vous a plu. En tout cas, je suis super content de vous avoir sorti cette dernière vidéo avec la street. Elle va me manquer. En tout cas, on se retrouve très rapidement pour une prochaine vidéo. Et les gars, vous n'êtes pas prêts sur le contenu qui va arriver. J'espère que ça vous plaira. On se retrouve sur Instagram, sur YouTube, sur TikTok. Alors les gars, si ça vous a plu, un petit like, un abonnement, un commentaire. Et je vous dis à plus tard.